when we're going to be able to resume again because of winter, excuse me. So I first ask of you to please, when we're here, give me time. This is very important. Please don't rush me. This Dhamma is very precious, very valuable, especially when you start to meditate, you know this is very important. So please, I understand you have to go home. It's getting dark. We try to be out of here before 5. But again, this is tremendous amount of information that I am trying to condense everything to give you the best, the most straight to the point, in the least amount of time. But yet, I cannot cover everything that you need to know being rushed. So please understand me. I understand everybody wants to be home, but please remember, home is going to always be home. You will always go home after this. So please, when you come, because of the winter, next week we don't know if we're going to be here or not because of snow. ខ្ញុំសូមថាមុននឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមខ្ញុំសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាព្យាយាមស្ដាប់ជាពិសេសឥឡូវហ្នឹងពេលចូលខែល្ងាមិនដឹងថ្ងៃអាទិត្យក្រោយយើងបានជួបគ្នាអត់ពីព្រោះ snow ធ្លាក់ snow ហើយដូច្នេះហើយសូមកុំឲ្យបង្ខំសូមឲ្យព្យាយាមស្ដាប់ពីព្រោះពធនេះគឺសំខាន់ខ្លាំងមែនទែនជាពិសេសបើអ្នកដែលប្រតិបត្តិអ្នកនឹងដឹងតម្លៃរបស់ពធនឹងសំខាន់យ៉ាងម៉េចហើយសូមកុំឲ្យបង្ខំខ្ញុំពីព្រោះខ្ញុំខំព្យាយាមចម្រាញ់យកពធដែលគឺថាខ្លីបំផុតប៉ុន្តែត្រូវតែឲ្យបានចំគោលដើម្បីប្រតិបត្តិដើម្បីចង់ឲ្យបានលឿនដើម្បីចង់ឲ្យប្រតិបត្តិបានផលដូច្នេះខ្ញុំសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យបញ្ញាប់កុំឲ្យងាកមើលម៉ោងពីព្រោះផ្ទះយើងគង់តែបានទៅផ្ទះទេហើយពធនេះគឺជួយយើងទាំងអស់គ្នាខ្លាំងជាពិសេសពេលប្រតិបត្តិបណ្ដឹងតើតម្លៃរបស់ពធនឹងខ្លាំងយ៉ាងម៉េច whatever I'm planning to show you. So having said that, thank you very much for coming today. And I'm going to get started right now with the main thing is a practice, but again, before you can do the practice, you have to understand the principle. And the principle is very important. When you understand it, the technique will be very easy. Okay, this is why I spend a lot of time explaining to you why we do what we do. What are we getting out of this? The benefits from meditation. So that way, when we get to technique, it's very quick for you to get it. Vipassana is mindfulness meditation. It is insight meditation. It is very simple. The techniques are very simple to get. All you do is observe or watch or be aware of what's happening in the mind and the body. It is very simple to understand. It is something that you can do very easily and it's very effective. Actually, the principle, the theory is very easy to understand, but the actual practice is a little difficult. That's why I need for you to understand 100% of what we're going after, why we're doing this, so that way when you run into obstacles or hardship or difficulties, you don't back off. You don't surrender. So again, it's like going to war. It is going to war with the mind. There are obstacles. Once you see what your enemies look like, then you don't surrender easily. Same thing as the example I said before. It's like swimming down to the bottom of the ocean. Beautiful down there, peaceful. The water is calm, tranquil, quiet, cool, but yet to go there are obstacles. So when you face the obstacles and the enemies, what do? Instead of backing off and coming back up to the top of the ocean, what do? There are so many objects that will come to your face, both mental objects and physical objects, that you will be facing as you travel down into the ocean or watching your mind and body. So what to do when you see that?
This is why I'm preparing you. I am taking time to prepare you so that you'll be equipped. You will know what to do when you see these obstacles. My goal for you is to be successful, traveling down the ocean, going down and getting over the defilements, overcome or win over the defilements or etc. សូមនិយាយជាខ្មែរខ្ញុំសូមបង្ហាញការប្រតិបត្តិនេះប៉ុន្តែការប្រតិបត្តិវិបស្សនានេះបើយើងយល់គោលការណ៍ the principle បើយើងយល់គោលការណ៍ច្បាស់យើងយល់ទ្រឹស្ដីច្បាស់អំពីវិបស្សនានឹងតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចបានផលយ៉ាងម៉េចពេលណាយើងយល់ច្បាស់ពេលយើងធ្វើសង្គ្រាមនឹងផ្លូវចិត្តនេះនឹងស្រួលពេលព្រោះដោយខ្ញុំប្រើឧទាហរណ៍ស្រួលស្ដាប់លើកមុនថាយើងហែលចុះទៅក្រោមទៅបាតសមុទ្រទៅកន្លែងដែលបានសុខដែលទឹកស្ងប់ស្ងាត់ដែលទឹកត្រជាក់បានសេចក្តីសុខនឹងហែលចុះនឹងមានឧបសគ្គមានសត្រូវនឹងគឺកិលេសពេលកិលេសនឹងសត្រូវនឹងមកប៉ះយើងសត្រូវនឹងឧទាហរណ៍ដូចជាត្រីឆ្លាមណាពេលយើងហែលចុះទៅយើងឃើញសត្រូវតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចអ្នកដែលអត់ដឹងឃើញសត្រូវភ័យនាំគ្នារត់ឡើងមកវិញ give up surrender we don't want that យើងអត់ចង់បានអញ្ចឹងយើងចង់ដឹងសត្រូវនឹងមុខយ៉ាងម៉េចវាខ្លាំងយ៉ាងម៉េចហើយពេលសត្រូវនឹងមកឃើញយើងតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចតាមការពិតកិលេសនឹងខ្លាំងកិលេសនឹងខ្លាំងមែនតែនក៏ប៉ុន្តែបើយើងស្គាល់កិលេសនឹងយើងមើលមុខកិលេសនឹងឲ្យចំកិលេសនឹងបាក់នឹងរលាយទៅវិញហើយកិលេសា defilements enemies those are actually very strong but if you know how to deal with them when you see them you don't get scared you just look straight in their face they actually dissolve they actually disappear that's how it works but a lot of us don't know this we get so scared for example in the middle of meditation you're in the middle of good concentration and all of a sudden anger arises you feel so tight in your body your heat in the body gets so high you feel hot everywhere and your heart starts beating fast you're so upset you have to stop your meditation you surrender you're not going to get anywhere I need to train you guys to make sure you don't give up. You're going to fight that anger by being mindful. You don't quit. Anger is very strong. Desire is very strong. Worry is very strong. Very, very strong defilements. So please be patient with me. Allow me to equip you with the right ammunition to kill the enemy កិលេសដែលខ្ញុំជម្រាបនេះហ្នឹងគឺកម្លាំងខ្លាំងមែនតើដូចខ្ញុំជម្រាបលើកមុនអញ្ចឹងកុំឲ្យមើលសត្រូវរយៈឧទាហរណ៍អង្គុយសមាធិអង្គុយកំពុងតែស្ងប់លេងចិត្តទោសៈកើតមានឡើងកំហឹងកើតមានឡើងខឹងពីអ្វីហ្នឹងខឹងទៅចាប់ផ្ដើមក្នុងខ្លួនក្តៅក្រហល់កាហាយចុកនឹងទ្រូងក្តៅពេញក្នុងខ្លួនប្រតិបត្តិលែងកើតឈប់បានន័យថាយើងចាញ់សត្រូវដូច្នេះហើយបើអ្នកដែលដឹងចេះមានកម្លាំងទប់មានសតិទប់សត្រូវនឹងពេលណាវាកើតមានឡើងកុំឲ្យលែងកុំឲ្យលើកទំជ័យសសូមមានសតិឲ្យខ្លាំងហើយមើលមុខសត្រូវនឹងឲ្យចំពេលដំបូងខ្លាចណាសត្រូវនឹងពីព្រោះវាខ្លាំងមែនតើប៉ុន្តែបើយើងមានសតិខ្លាំងមើលវាឲ្យចំសត្រូវនឹងរលាយរលត់ទៅអស់ប៉ុន្តែបើយើងអត់ហ៊ានមើលវាយើងអត់ដឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចអត់មានសតិសត្រូវនឹងភ្លើងនឹងដូចភ្លើងឆេះព្រៃហ្នឹងវាធំទៅណា eventually you're going to be afraid to meditate ជាទីបញ្ឈប់ខ្លាចលែងហ៊ានប្រតិបត្តិព្រោះតែអង្គុយតែបិទភ្នែកភ្លាមសេចក្តីខឹងសេចក្តីព្រួយបារម្ភធ្វើទុកសមាធិអង្គុយប្រតិបត្តិលែងកើតដូច្នេះបោះចោលការប្រតិបត្តិហើយថាអត់កើតទេតិចនឹងអត់កើត
មកពីយើងអត់ដឹងរបៀបធ្វើឲ្យច្បាស់អត់មើលសត្រូវនឹងឲ្យច្បាស់ so ដូច្នេះហើយខ្ញុំសូមម្ដងហើយម្ដងទៀតទុកពេលឲ្យខ្ញុំជួយបង្ហាញជួយជូន technique ដែលធ្វើទៅជួយដែលធ្វើឲ្យសត្រូវនឹងប៉ះខ្លាច so having said that we are going to go ahead and continue from last week. So I'm going to go ahead and review a little bit of what we talked about. Again, after 1 week, we forget a lot. No? So we need to know why is it that we do this. No? So ខ្ញុំសូម review ទៅអាទិត្យមុនបន្តិចទៀតពីព្រោះមួយអាទិត្យហើយយើងភ្លេច So again, what is it that we do and why are we doing this? All right, so a long time ago, a couple of weeks ago, I talked about dukkha, suffering. Dukkha, suffering. Tuk, នេះធ្វើឲ្យយើងអត់បានសុខ ការប្រតិបត្តិវិបស្សនាគឺ This is why we're here, everyone. It's because we don't want this anymore. I hope you know that you're here for that. Dukkha refers to physical pain, aches and pain, or mental pain, worries, sadness, lamentation, jealousy, loneliness, insecurity, fear, doubt. This is all dukkha, suffering. And vipassana meditation or insight meditation or mindfulness meditation, the same words, is to remove suffering. Okay, let's make sure we know this is why we're here. Suffering refers to physical aches and pain and mental. Okay, in Khmer. យើងមកទាំងអស់គ្នានឹងគឺយើងចង់ដកទុក្ខចេញទុក្ខយុគថាទុក្ខនឹងគឺមានទុក្ខផ្លូវកាយសេចក្តីចុកចាប់និងទុក្ខផ្លូវចិត្តសេចក្តីព្រួយបារម្ភសេចក្តីភ័យសេចក្តីសង្ស័យសេចក្តីច្រណែនសេចក្តីនិន្ទា all kinds of things เนาะយើងចង់ដកទុក្ខនឹងហើយវិបស្សនានឹងគឺជាបច្ចេកទេសដើម្បីដកទុក្ខនឹងដករឹសទុក្ខនឹង So how do we do it តើធ្វើយ៉ាងម៉េច So មុននឹងយើងដកទុក្ខនឹងចេញតើយើងចង់ដឹងថាអ្វីដែលធ្វើឲ្យមានទុក្ខ What causes the dukkha? Yeah, we need to know before we can remove dukkha or suffering. We need to know what causes it. Without knowing the cause, we can't remove it. យើងនឹងចង់ដកទុក្ខថាវិបស្សនាជាបច្ចេកទេសមួយដែលធ្វើដកទុក្ខយើងបានដែលយើងរស់នៅដោយសុខលែងព្រួយបារម្ភសម្រានលក់លែងភ័យលែងខ្លាចតើសួរថាតើទុក្ខនឹងស្អីជាហេតុអ្វីបានឲ្យមានទុក្ខត្រូវតែដកហេតុបានដកទុក្ខកើត So the cause of dukkha is tanha. Craving. Craving. So we're going to have to find the real cause of it first for it to be effective. I'm sorry if I may ask you guys to silence your phones. So if I didn't remember to please silence your phone. Craving, attachment, love, lust, everything. So again, this is a review for all of you who have been here, just a review. And for those of you who are new, this is new. So ថាអ្វីនាំឲ្យមានទុក្ខហេតុដែលនាំឲ្យមានទុក្ខគឺតណ្ហាយើងចង់ដឹងដេញដើម្បីឲ្យដឹងហេតុពីព្រោះមុននឹងដកទុក្ខកើតដល់យើងត្រូវតែដកហេតុចេញ
so អ្វីបាននាំឲ្យមានទុក្ខមកពីតណ្ហាហ្នឹងជាអ្វីតណ្ហាហ្នឹងជាសេចក្តីចង់បានសេចក្តីជាប់ជំពាក់ craving attachment love lust desire wish non stop អាហ្នឹងឯងធ្វើឲ្យមានទុក្ខ right so ចង់ឲ្យអស់ទុក្ខត្រូវតែដកតណ្ហា you want to remove dukkha you must remove tanha or craving attachment now what we want to know what causes the tanha the attachment ហើយយើងចង់ដឹងដេញតទៅទៀតតើអ្វីធ្វើឲ្យមានតណ្ហាមានសេចក្តីចង់បានសេចក្តីជាប់ជំពាក់ឲ្យមានទុក្ខនោះតើជាអ្វីធ្វើឲ្យមានតណ្ហា what causes tanha is sakkaya ditthi atta ditthi very big sakkaya ditthi atta ditthi very important this may seem useless for you guys for me to keep repeating these words but when it comes to practice this is the most important thing សំខាន់មែនទែនយើងដឹងហេតុអ្វីដែលធ្វើឲ្យមានតណ្ហាអ្វីដែលមានសេចក្តីជាប់ជំពាក់ដែលធ្វើឲ្យមានទុក្ខហ្នឹងគឺសក្កាយទិដ្ឋិឬអត្តាទិដ្ឋិហើយយើងថាអូនិយាយអាពាក្យហ្នឹងដដែលទៀតហើយដូចធុញមែនទែនមិនបានន័យថាម៉េចហើយបានការអី It's a false view of self សក្កាយទិដ្ឋិអត្តាទិដ្ឋិជាការគិតខុសថាយើងមានខ្លួនសក្កាយទិដ្ឋិអត្តាទិដ្ឋិថាយើងមានខ្លួនហ្នឹងហើយបានយើងចេះតែមានសេចក្តីថ្នាក់បដិខៈសេចក្តី pride មានម្នាក់តួម្នាក់មានក្នុងខ្លួនហើយអត់បានសុខទេគិតថាយើងបកែជាងគេយើងល្អជាងគេយើងចេះជាងគេយើងមានជាងគេប៉ះអត់បានប៉ះខឹងការគិតខុសថាយើងមានខ្លួនហ្នឹងបានធ្វើឲ្យយើងចេះតែប្រកាន់ Sakkaya Ditthi, Atta Ditthi is the false view of self. You believe that there is you, there is me. That's why you have this pride. You're so proud that you are the best. No one can compare to you because you're the best. You're the most beautiful. You're the most knowledgeable. You're the richest. Therefore, anybody touches you, you jump. When you keep jumping, ladies and gentlemen, you have no peace. So we need to remove that. You have to dot and change, to dot and a change. Dot change. So now you dot change your mic. Sakkaya Ditthi, Atta Ditthi មិនចេះតែដកចេញបានស្រួលដូចយើងនិយាយទេអត់ប្រតិបត្តិវិបស្សនាដកចេញអត់កើតពីព្រោះវិបស្សនានេះហើយធ្វើឲ្យឃើញការពិតថាអត់មានក្នុងខ្លួនអត់មានខ្លួនពេលប្រតិបត្តិទៅនឹងឃើញនៅក្នុងខ្លួននឹងអត់មានអ្វីក្រៅពីចិត្តអ្នកបញ្ជាខ្លួនអ្នកធ្វើតាមនៅក្នុងខ្លួននឹងក្នុងរូបគេហៅរូបនេះអត់មានខ្លួនមិនយើងទេពេលប្រតិបត្តិទៅឃើញហើយឃើញថាមានតែចិត្តជាមួយកាយមានតែហេតុនិងផលមានតែធាតុទាំង4ទឹកដីភ្លើងខ្យល់ This is the truth. The truth is there is no you or me at all. So there is really no need to feel sensitive when people talk bad about you. There's no need to be worried because there's no you or me in there. All it is in this what we call body is just mind and the physical body. The dual process that just keep doing on its own, doing what it has to do. សក្កាយទិដ្ឋិមួយអត្តាទិដ្ឋិមិនមែនជារឿងស្រួលដែលចិត្តតែដកចេញបានទេយើងមិនអាចប្រាប់ខ្លួនយើងថាអូឈប់ព្រួយទៅពីព្រោះអត់មានខ្លួនទេមិនមែនខ្លួនទេអត់ដកចេញកើតទេដល់តែប្រតិបត្តិពេលប្រតិបត្តិវិបស្សនាបានឃើញការពិត
ដូច្នេះពេលនោះពេលប្រតិបត្តិហើយគឺរលត់ខ្លួនឯងមកដល់ពេលការយល់ខុសនឹងរលត់ខ្លួនឯងពេលនោះហើយបានយើងបានសុខ So this is why we must meditate. We must observe what appears in the mind and the body. ដូច្នេះហើយចង់ដកទុកនឹងដកការយល់ខុសថាមានខ្លួននឹងត្រូវតែប្រតិបត្តិដើម្បីមើលឃើញអ្វីដែលកើតនៅក្នុងចិត្តនិងអ្វីដែលកើតក្នុងកាយពេលនោះសកាយតិដ្ឋិនឹងរលត់ខ្លួនឯងពេលយើងបានសម្រេចព្រះសោតា First enlightenment first stage of enlightenment បានដកឬបាន Okay so what causes សកាយតិដ្ឋិថាអ្វីតើអ្វីជាហេតុដែលឲ្យមានយល់ខុសតែមានខ្លួន Thank you very much you guys know your stuff I'm very proud of you avijja ignorance So យើងដឹងតទៅទៀតតើអ្វីធ្វើឲ្យយើងគិតខុសថាយើងមានខ្លួនហៅអវិជ្ជា or ignorance អវិជ្ជា in what we're not talking about អវិជ្ជា ignorance of the worldly stuff we're not talking about this at all somebody did ask me on the other lecture are we talking about the worldly stuff that you don't have a degree that's why you're ignorant no not at all not at all this has nothing to do with worldly life Avijja here, or ignorance here, refers to the knowledge of seeing the truth, anicca, dukkha, anatta. Seeing the three characteristics. Avijja ក្នុងនេះមិនមែនចង់និយាយអំពីផ្លូវលោកយើងថាអូអ្នកនេះមាន doctor degree បានមានចំណេះអ្នកនេះអត់មាន doctor degree ដូចអត់ចំណេះ no អវិជ្ជានៅក្នុងនេះគឺនិយាយ directlyចំអំពីការឃើញពិតរបស់ធម្មជាតិនៅក្នុងរូបនិងនាមនៅក្នុងរូបនាមរូបានាមរូបនិងរូបការឃើញច្បាស់ពេលប្រតិបត្តិវិបស្សនាទៅឃើញច្បាស់ថាអ្វីដែលកើតមានឡើងនៅក្នុងកាយនិងក្នុងចិត្តគឺមិនទៀងជាអនិច្ចំអ្វីដែលកើតមកមិនទៀងអ្វីកើតរលត់ជាទុក្ខទុក្ខហើយអ្វីដែលកើតរលត់មិនទៀងហើយនាំឲ្យមានទុក្ខគឺជាអនត្តាមិនមែនខ្លួន This is what we're talking about Avijja here refers strictly to the knowledge of seeing the truth of anicca dukkha anatta So this is vipassana this is all vipassana សើរឿង vipassana ទាំងអស់អវិជ្ជានេះគឺជាមេធំជាងគេទាំងអស់ so we have to get rid of អវិជ្ជាដើម្បីចង់ឲ្យមានសង្ឃឹមឲ្យដោះចេញផុតពីទុក្ខត្រូវតែដកអវិជ្ជាចេញតើធ្វើយ៉ាងម៉េចបានដកអវិជ្ជាចេញមានតែប្រតិបត្តិវិបស្សនាគឺការប្រតិបត្តិនឹងហើយបានឃើញការពិតថាអ្វីក៏កើតមិនអ្វីក៏មិនទៀងអ្វីក៏មិនក៏ទុក្ខអ្វីក៏មិនខ្លួន Okay just a quick review of why we meditate why we have to be mindful នេះខ្ញុំក្រោយស្គាល់ជូនម្ដងទៀតថាតើយ៉ាងម៉េចបានយើងត្រូវតែប្រតិបត្តិវិបស្សនាតើសំខាន់យ៉ាងម៉េច And the principle again the principle of vipassana is to watch to observe to be aware of objects that happen in mind and body very simple ម្ដងទៀតគោលការណ៍របស់វិបស្សនាគ្មានអ្វីក្រៅពីការមើលឃើញការកត់សម្គាល់ the same words ពាក្យដូចគ្នាការមើលឃើញការកត់សម្គាល់អារម្មណ៍អ្វីដែលកើតនៅក្នុងចិត្តនិងក្នុងកាយពីព្រោះតែពេលណាយើងកត់សម្គាល់អ្វីដែលកើតមានឡើងឧទាហរណ៍សេចក្តីខឹងទោសៈកើតឡើងយើងកត់សម្គាល់ថាខឹងពេលនោះសេចក្តីខឹងនឹងរលត់ខ្លួនវា That's how you ដករឹសពេលហ្នឹងយើងដករឹសទោសៈ Okay so again the principle of vipassana is to uproot the kilesa or the enemies or the defilements that appear in the mind and the body For example if anger arises
in your mind and you note it, you watch it, you observe it, they're all the same terms, note, watch, observe, or know, then the anger will disappear. Worry happens, you're meditating, and then the worry starts. You start to worry about something. You watch it, you're aware of it, that is worrying, worry, and then worry will disappear. ពេលអង្គុយប្រតិបត្តិការគិតបារម្ភពីអ្វីកើតឡើងយើងកត់សម្គាល់ថាបារម្ភព្រួយបារម្ភអាចិត្តដែលព្រួយបារម្ភនឹងរលត់ខ្លួនឯងនេះហៅគេហៅថាដកឫស all right very important so again everybody is everybody clear with the principle of vipassana គោលតើអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់ច្បាស់ហើយតើគោលការណ៍របស់ vipassana ធ្វើយ៉ាងម៉េច yeah everybody is clear okay and everybody knows the benefits the purpose គោលបំណងរបស់ vipassana អ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងដើម្បីដកទុក្ខ yeah okay and ផលរបស់ vipassana where everybody knows about ផល vipassana เนาะផល7យ៉ាង vipassana would you like to tell me the number one the first benefit ផលទី1 purifying beings ទី1គឺផលទី1របស់ vipassana ធ្វើឲ្យស្អាតក្នុងចិត្តអស់កិលេសអស់សត្រូវទី2 second one remove suffering overcoming sorrow and worry ផលទី2ធ្វើឲ្យអស់ទុក្ខនិងព្រួយសេចក្តីព្រួយបារម្ភទី3 the third one overcoming lamentation yes គឺត្រូវឈ្នះសេចក្តីទួញសោកពេលមានអ្នកណាស្លាប់នៅក្នុងគ្រួសារអស់សេចក្តីទួញសោកខ្សឹកខ្សួលទី4 the fourth benefit overcoming grief okay very good ទី4ជួយឲ្យអស់សេចក្តីចុកចាប់ផ្លូវកាយទី5 the fifth one enlighten mental pain yes very good very almost there ទី5ឲ្យអស់សេចក្តីចុកចាប់ផ្លូវចិត្តណូសេចក្តីផ្លូវចិត្តទុកផ្លូវចិត្តទុកផ្លូវចិត្តមានអ្វីខ្លះសេចក្តីភ័យណូខ្លាចthe same ព្រួយ insecurity anger jealousy ណូហ្នឹងហើយសេចក្តីទុកអស់ទុកផ្លូវចិត្តមានសេចក្តីភិតភ័យសេចក្តីឆ្ងល់ងឿងឆ្ងល់សេចក្តីខឹងសេចក្តីចរណែនសេចក្តីជាប់ជំពាក់ okay all of those ណាទៅអស់ពេលណាប្រតិបត្តិទៅនឹងដកឬពួកអស់ហ្នឹងហើយបើទី6 6 one enlightenment yes នឹងបានមគ្គនិងផល Magga and Phala ទី6គឺ attainment of មគ្គនិងផលដកពេលនោះបានដកឬand 4 types of enlightenment Satapatti Magga Sakadagami Magga Anagami Magga and Arahata Magga you guys are amazing ទី7 the last one Nibbana yes the ultimate goal ព្រះនិព្វានបានន័យថាកន្លែងហ្នឹងអស់ទុក្ខមែនតើអស់ទុក្ខបរមសុខអត់មានទុក្ខ complete cessation of dukkha okay very good thank you so are we ready yes yeah ready for something new something new yeah sit any down, questions មានសំណួរមុននឹង we go on okay sit down relax all right so again once you understand the theory and the principle technique is very easy practice is a little difficult but technique easy ពេលណាដែលយល់គោលការណ៍របស់ vipassana ហើយនឹងយល់គោលបំណងរបស់ vipassana technique ស្រួលស្ដាប់ស្រួលទេប៉ុន្តែការប្រតិបត្តិរៀងបាក់ all right before we start these are preparations first of all there are 3 aspects of meditation vipassana okay there is sitting there's walking and awareness of daily activities again this is preparation for the retreat in June so everybody needs to be aware of this and again Shriman Sero our teacher who's coming to teach us in June asked me to prepare everyone ដូច្នេះខ្ញុំចង់ជាម្ដងទៀតថ្នាក់នេះសូមខ្ញុំរៀបចំដើម្បីជូន
អ្នកទាំងអស់គ្នាតាមព្រះអង្គគ្រូលោកឲ្យធ្វើព្រះអង្គគ្រូដែលត្រូវនិមន្តមកខែ6ពនាមលោកជួយមិនសៀរពនាមលោកគូសោភណៈលោកឲ្យខ្ញុំរៀបចំអ្នកទាំងអស់គ្នាដើម្បីពេលលោកនិមន្តមកបានចូលទៅប្រតិបត្តិដឹងហ្មងដូច្នេះមានចំណុច3 three aspects of meditation Vipassana. All right, first, we have sitting. Second, we have walking. Third, we have awareness of daily activity. All right, each aspect you must know very well. ចំណុចមួយទៀតមានចំណុច3ទី1អង្គុយភាវនាទី2ដើរចង្ក្រមទី3ការដឹងទូទៅការកត់សម្គាល់ទូទៅពេលដែលយើងអត់អង្គុយនិងពេលដែលយើងអត់ដើរ The whole idea is to be mindful to have sati all the time. All the time. Why? Because we need concentration. Concentration is the key to seeing the true nature of mental and physical phenomena. Let me repeat. Very important. I will do it in Khmer after this. The whole idea of Vipassana is for yogis. Yogis are meditators. It's for yogis to be mindful, to be aware, to have sati all the time. At every wakened moment, you must have mindfulness or sati. Why you must have mindfulness all the time or you have sati all the time? Is because you want concentration. Concentration is the key to see the true nature of anicca, dukkha, anatta. All right, let's do it Khmer. សំខាន់ជាងគេបំផុតការប្រតិបត្តិវិបស្សនាគឺត្រូវតែមានសតិគ្រប់វិនាទី Every second from the minute you awake សតិត្រូវតែមានតាំងពីពេលបើកភ្នែកពេលភ្ញាក់ពីសម្រានពេលភ្ញាក់ពីសម្រានភ្លាមត្រូវតែមានសតិរហូត Why សំតើថាសួរថាចាំមិនក៏សំខាន់ត្រូវតែមានសតិរហូតឲ្យជាប់រហូតហ្នឹងមកពីសតិរហូតនេះធ្វើឲ្យមានសេចក្តីស្ងប់ concentration សមាធិសេចក្តីស្ងប់នេះគឺជាគ្រឿងដែលសំខាន់បំផុតដែលធ្វើឲ្យយើងឃើញការពិតរបស់រូបធម៌និងនាមធម៌ការអនិច្ចំនិងទុក្ខំនិងអនត្តាសេចក្តីស្ងប់ដែលកើតមកពីសតិអត់រលត់គឺធ្វើឲ្យយើងបានឃើញការពិតអ្វីដែលកើតក្នុងផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្ត the true nature ដែលអ្វីកើតមកជាមិនទៀងអ្វីដែលកើតមកមិនទៀងកើតរលត់នឹងគឺជាទុក្ខហើយនឹងជាអនត្តាមិនខ្លួន so the key here is concentration ចំណុចសំខាន់ជាងគេបំផុតគឺសេចក្តីស្ងប់ concentration High concentration can only be obtained when your sati, your mindfulness or your awareness is not broken. សេចក្តីស្ងប់បានមកអំពីសតិដែលអត់ដាច់ដូច្នេះហើយពេលណាអត់អង្គុយប្រតិបត្តិត្រូវតែដើរពេលអត់ដើរប្រតិបត្តិត្រូវតែកត់សម្គាល់រហូតគេហៅថាសម្បជញ្ញៈត្រូវតែមានសតិគ្រប់វិនាទីពេលអញ្ជើញទៅកតុបទឹកពេលអញ្ជើញភាសាបាយព
ពេលជួយទៅមួយទឹក no everything involves sati mindfulness this is why it's called mindfulness meditation a little bit difficult to do for beginners ដំបូងពេលអ្នកយោគីថ្មីៗពិបាកមានសតិបន្តិច all right we got the three aspects so all of these three aspects are equally important in gaining the deep concentration and attaining clear insight into phenomena but the most important factor which will make you make progress in your practice is being aware of your mind ចំណុច3នេះសំខាន់ទាំងអស់ប៉ុន្តែសំខាន់ជាងគេបំផុតគឺការកត់សម្គាល់អារម្មណ៍ដែលកើតមកពីក្នុងចិត្ត The most important thing is noting the mind The second most important thing is awareness of daily activities ដូច្នេះអ្នកដែលប្រតិបត្តិបើចង់ប្រតិបត្តិឲ្យបានផលចម្រើនលឿនត្រូវតែខំកត់សម្គាល់អ្វីៗដែលកើតនៅក្នុងផ្លូវចិត្តដូចជាអារម្មណ៍អ្វីដែលកើតមករវើរវាយឬក៏ខឹងឬក៏ភ័យអារម្មណ៍អ្វីដែលកើតនៅក្នុងផ្លូវចិត្តហើយការកត់សម្គាល់នៅ daily activities ការកត់សម្គាល់ទូទៅ very important you cannot skip anything អត់អាចឈប់សម្រាកសិនអត់ទាន់កត់សម្គាល់អត់មានសតិឈប់បន្តិចសិន no cannot do that very important all right now let's go to preliminaries to meditation is everybody clear so a lot of people think sitting meditation is the most important thing that's all they need to do that's not true ភាគច្រើនអ្នកដែលប្រតិបត្តិគិតថាអូតែអង្គុយប្រតិបត្តិនឹងគ្រប់គ្រាន់ហើយ no ដើម្បីអង្គុយចំក្រមហើយការកត់សម្គាល់ទូទៅពីព្រោះសំខាន់ជាងគេបំផុតអត់ឲ្យដាច់សតិ Sati cannot be broken if you wish to make progress ចង់ឲ្យការប្រតិបត្តិលូតលាស់សតិត្រូវតែជាប់រហូត All right preliminaries to meditation preparation to meditation នេះការរៀបចំមុននឹងប្រតិបត្តិ so it's like you know you want to jump into the ocean right you can't just jump in because you're gonna get killed so you need to prepare yourself what to do what should you take with you when you jump into the ocean you need to take oxygen tank right you need to have the proper attire for swimming ដូច្នេះមុននឹងចុះទៅក្នុងបាតសមុទ្រហើយទៅក្នុងបាតសមុទ្រត្រូវតែរៀបចំឧបករណ៍ត្រូវយកទៅតាមខ្លួនឧទាហរណ៍ទី1ត្រូវយក oxygen what is a tank in Cambodian ខ្មែរ oxygen tank ធុង oxygen thank you ពាក្យអាហ្នឹងជាសតេ oxygen ហ្នឹង because it gives you life thank you I'm glad you're here Cambodian expert Khmer expert yes soនេះជាគ្រឿងឧបករណ៍ what do we need to do before we jump in ណា Alright preliminaries to meditation or preparation before we meditate Okay, first, perfect morality. It's a given. ទី1មុននឹងចូលទៅប្រតិបត្តិដោយខ្ញុំនិយាយពីមុនម្ដងហើយម្ដងទៀតសំខាន់ជាងគេបំផុតសិលត្រូវតែឲ្យស្អាត The most important thing before we start is sila, morality. It has to be clean and clear and perfect because it is your foundation. It is the base. If the sila is stained or broken,
there is no hope in getting concentration ទី1សិលត្រូវតែស្អាតបរិសុទ្ធតែសិលដាច់គួយប្រតិបត្តិកើតទេអត់អាចមានសេចក្តីស្ងប់កើតទេពីព្រោះចិត្តយើងនៅមានវិបដិសារីដែលយើងធ្វើខុសធ្វើអំពើអកុសល so perfect sila is very important all right the body has to be clean before you start you have to make sure your body has to be clean I'll write it down the steps in just a minute Number 1, sila must be perfect. Number 2, the body must be fresh and clean. The mind must be clean and clear, free of worries. Quiet place is a place where you want to meditate, and you must cut off all worries and anxiety before you start. ទី1 មុននឹងប្រតិបត្តិសិលដ៏ស្អាតបរិសុទ្ធ ទី2 ត្រូវតែសម្អាតខ្លួនមុជទឹកឲ្យស្អាតកុំឲ្យសមិះសមុះមុនចូលទៅអង្គុយ ចិត្តត្រូវតែស្អាតកុំឲ្យមានសច្ជាប់ចម្ពាក់ពីផិតពីសេចក្តីព្រួយបារម្ភកង្វល់ត្រូវតែធ្វើមុនតាមមុននឹងប្រតិបត្តិត្រូវតែ finish all your responsibilities ឲ្យពលិពោតដែលយើងត្រូវធ្វើនោះភារកិច្ចដែលយើងត្រូវធ្វើប្រហែលត្រូវតែធ្វើឲ្យហើយសិនបានធ្វើអង្គុយកើត cut off all worries and anxiety And then you have to find ទៅរកកន្លែងស្ងាត់អង្គុយស្លៀកកៅអៅឲ្យស្អាតឲ្យកុំឲ្យកក្រិចហើយកៅអៅដែលអាលុងស្រួលអង្គុយ Okay after you sit down after sitting down you need to pay respect to the triple gem ពេលយើងទៅមានកន្លែងអង្គុយហើយ you have to មាន cushion កែបអង្គុយឲ្យស្រួល We're trying to get the cushion here. Going as rule and I will go over how to sit in a little bit. ទី1ពេលអង្គុយចុះហើយត្រូវតែថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃ Okay, after sitting down. After sitting down, number 1 you must pay respect. 2 The triple gem. ព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃ Triple gem. Pay respect to the triple gem, to your parents, and to your teachers. Number 2, you have to ask for forgiveness. I will go over this in a little bit. Ask for forgiveness. Ask for forgiveness from a virtuous person, like the Arya. Ask for forgiveness virtuous person. Arya Pugala. If you cannot ask directly, you have to ask through your teacher. Number 3, you must entrust yourself. To the Buddha, and your meditation teacher.
All right. Let's go over this real quick. Can you guys see it at all from there? Yes. Yeah? Okay. ពេលមុននឹងប្រតិបត្តិពេលអង្គុយចុះទី1 the first time after okay after let me do in English first and then I will do in Khmer ខ្ញុំសូមនិយាយជាអង់គ្លេសសិនហើយបាននិយាយជាខ្មែរ So once you sit down you're going to first bow down 3 times to the triple gems. Everybody knows how to bow down correctly here? Danny? Yeah? អ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់ច្បាស់ពេលថ្វាយគុំ 5 points, huh? 5 points. For those of you who don't know, may I please show real quick the proper way to bow down. 5 points. The forehead must touch the floor. ទី1ប្រាប់5 point អ្នកដែលអត់ចេះសុំទោសខ្ញុំសុំទោសពីព្រោះអ្នកខ្លះថ្វាយគុំដែរប៉ុន្តែអត់យល់ចេះតែធ្វើព្រឹបអត់នេះទី1ពេលក្បាលប៉ះថ្ងាស់ប៉ះដីចិត្តសូមឲ្យទៅនេះដាក់ចិត្តទៅព្រះពុទ្ធ to the Buddha 5ពោះកន្លែងព្រឹកប៉ះ5យ៉ាងកន្លែងថ្ងាស់ប៉ះដី1ចំណុចកែងដៃទាំងពីរប៉ះដី3 1 2 3ជង្គង់2បាត់នឹងតាមខ្មែរហ៎តាមពុទ្ធសាសនាដល់ខ្មែរដល់នេះ Okay 5 times so you said you already know but you said you never heard it okay very good បងខ្ញុំគាត់ថាគាត់ដឹងហើយប៉ុន្តែគាត់ដែរលោកគាត់ដែរបញ្យល់សំទោស That's not true you may not pay attention ដល់ម្ដងទៀត5យ៉ាង5 point ណាទី1ពេលក្បាលយើងប៉ះដីចិត្តយើងត្រូវតែគិតទៅ to the Buddha ទៅព្រះពុទ្ធ1 2 3 4 5ជង្គង់2កែងដៃ2 4ហើយថ្ងាស់1 5ណាទី1ពេលថ្ងាស់ប៉ះដី again សុំទោសសុំអ្នកដែលចេះនឹងសុំទោសខ្ញុំត្រូវបង្ហាញបងប្អូនខ្ញុំដែលគាត់អត់ទាន់យល់ពេលព្រោះធ្វើដែរមិនធ្វើអត់យល់ធ្វើអត់បានផលសុំកុំឲ្យធ្វើ For me whatever I do I must make sure I gain benefit because when you do it properly you gain merit សម្រាប់ខ្ញុំធ្វើអ្វីដែលអត់ត្រឹមត្រូវអត់បានការអត់ផលខ្ញុំអត់ធ្វើទេដូច្នេះបើធ្វើដល់ធ្វើឲ្យច្បាស់ហើយធ្វើឲ្យច្បាស់ហ្នឹងគឺបានបុណ្យមែនតើដូច្នេះពេលក្បាលប៉ះដីហ្នឹងគឺទៅធូរព្រះពុទ្ធដល់ទី2ក្បាលប៉ះដីលើកទី2ត្រូវព្រះធម៌ទៅព្រះធម៌ For the second time when your forehead hits the floor that is to the Dhamma For the third time ក្បាលប៉ះដីលើកទី3 to the Sangha ទី3គឺត្រូវប្រសង់ព្រោះខ្លួនខ្ញុំខ្លួនឯងអត់ដែលយល់ I never knew that actually I did not even know why you have to do 3 times ខ្ញុំខ្លួនឯងកាលពេលប្រតិបត្តិ10ឆ្នាំមុនខ្ញុំអត់ដែលដឹងកើតមកជាអ្នកពុទ្ធសាសនាប៉ុន្តែអត់ដែលដឹងថ្វាយគុំ3ដងបាត់ដីថ្មីធ្វើដែរប៉ុន្តែអត់ដែលបានបុណ្យហើយអត់ដែលដឹងថាចិត្តត្រូវដាក់ទៅពុទ្ធពធប្រសង So this is something for maybe my baby sister Dani who doesn't know all right so thank you so from now on you're going to do it and do it with respect ពេលថ្វាយគុំដោយគោរពមិនមែនចិត្តទៅថ្វាយគុំមុជងើបអត់បានការណាធ្វើដោយបានផលដោយបានបុណ្យពេលយើងធ្វើដោយគោរពនឹងបានបុណ្យ So when you do it with respect you will get the merit so by just bowing down so first pay respect to the triple gem ទី1គោរពព្រះពុទ្ធធម៌ព្រះសង្ឃ and then the second to your parents and then to your teachers your spiritual teachers Okay, number 2, ask for forgiveness from a virtuous person. That means an Arya Pukala, noble person. Ask forgiveness from a virtuous person. If you cannot ask directly because the person's not there, then you tell your meditation teacher or ask in your mind if
you have done wrong to a noble person or Naria, failing, you have to ask for forgiveness. Because failing to do so can be an obstacle to your attainment of your practice. Very important. ទី1 ពេលអង្គុយហើយសូមថ្វាយបង្គំ3ដងទៅព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃហើយទៅឪពុកម្ដាយយើងហើយនឹងលោកគ្រូយើងលោកគ្រូអ្នកបង្រៀនរបស់យើង Question. Yes. Okay, parent and teacher, know what you think in your head? Yes. Okay. You bow down to my parents. Oh, bow down to? Yes. Pay respect is bow down. Down the same thing? Yes. And then Okay, to one your to the teachers. parent, okay. Yes. So 5 times. Yes. So the floor better be cleaner. 5 times. Not 3. Don't have rocks. Okay. ពុទ្ធពធ So good question. គាត់សួរថាតើពេលថ្វាយបង្គំ3ដងពុទ្ធពធព្រះសង្ឃហើយតើយើងថ្វាយបង្គំឪពុកម្ដាយត្រូវថ្វាយបង្គំហើយគិតទៅឪពុកម្ដាយយើងហើយទៅលោកគ្រូរបស់យើងហើយទៅបន្ទាប់ពីនោះយើងត្រូវតែសុំកម្មាទោសសំខាន់មែនតើសុំកម្មាទោសទៅព្រះទី1យើងត្រូវសុំកម្មាទោសនឹងពុទ្ធពធព្រះសង្ឃ and លោកគ្រូយើងហើយជាពិសេសព្រះអរិយបុគ្គលដែលយើងអាចប៉ះពាល់ជនណាយើងអាចនិយាយលេងឬក៏និយាយដើមព្រះអរិយបុគ្គលគឺពេលនោះតែយើងអត់កម្មាទោសយើងនឹងការប្រតិបត្តិយើងអត់មានឡើងទៅមុខគេអត់ផលឡើងអត់មានផលកើតទេហើយបើព្រះអរិយបុគ្គលនោះអត់បាននៅមុខយើងអាចទូលព្រះអង្គគ្រូថាយើងសុំកម្មាទោសនៅព្រះអង្គណាឬក៏ព្រះអរិយបុគ្គលអង្គណាប៉ុន្តែបើយើងអត់បានធ្វើអញ្ចឹងត្រូវតែសុំនៅក្នុងចិត្តខ្លួនឯងសុំថាខ្ញុំសុំកម្មាទោសបើយើងបានប៉ះពាល់ព្រះអរិយបុគ្គលព្រះអង្គយើងអត់ដឹងលោកអង្គណាជាព្រះអរិយបុគ្គលណាជាព្រះអរិយបុគ្គលទេព្រោះយើងអត់អាចដឹងទេដូច្នេះយើងអាចនិយាយលេងប៉ះពាល់តែពេលណាប៉ះពាល់យើងអត់បានសុំកម្មាទោសការប្រតិបត្តិអត់ទៅមុខទេ And then it would be an obstacle to attainment of មគ្គនិងផល actually មគ្គនិងផលអត់អាចទទួលបានទេបើយើងប៉ះពាល់ព្រះអរិយបុគ្គលទី3 entrust yourself to the Buddha and your meditation teacher ទី3យើងត្រូវតែថ្វាយខ្លួន entrust yourself offer yourself to ព្រះពុទ្ធហើយនឹងលោកគ្រូរបស់យើងទី3ត្រូវតែថ្វាយខ្លួនឬក៏ប្រគល់ខ្លួនថ្វាយខ្លួនទៅព្រះពុទ្ធហើយនឹងព្រះគ្រូរបស់យើង and you can the benefits would be there is no fear when you meditate if you don't offer yourself to the Buddha and your teachers when you sit and meditate you might see fearful things that come to your mind also your teacher may not be able to guide you because the teachers might be afraid to scold you យើងត្រូវតែថ្វាយខ្លួនប្រគល់ខ្លួនទៅព្រះពុទ្ធនិងលោកគ្រូយើងពីព្រោះពេលយើងប្រតិបត្តិយើងអាចអង្គុយទៅឃើញអ្វីដែលមិនល្អធ្វើយើងភ័យហើយលោកគ្រូរបស់យើងអត់ហ៊ានកែតម្រង់យើងឯពេលយើងអត់ថ្វាយខ្លួនទៅលោក All right everybody is okay with that clear Yeah. all right so សមាធិគឺថាមាន yes អង្គុយដើរចុះមាន sleep ទេ sleeping lying down yes lying down you can do that that That's we not will in go your later list. that's all part yeah that's all yes there's but the main ones are the sitting walking and daily activities okay now the next one is the four protection the fourth one ទី4គឺត្រូវតែប្រតិបត្តិធម៌4យ៉ាងដើម្បីការពារគេហៅធម៌ការពារ the four protection it's called ចតុរារកဓមមា can I erase this now they're still in preliminaries now នៅកំពុងរៀបចំអត់ទាន់ចូលទៅអង្គុយទេ
Okay, the fourth one, after you entrust yourself or offer yourself, you must do the 4 protection. Okay, the 4 protections, known as, if you guys want to know Pali, known as Chatura. Chatura. Dhamma. Okay, those are Buddhanicity, Metta Bhavana, Subha Bhavana, and Maranatnusati. Those 4 are Patyanusate. And I will go over how to do that. Buddha, Nusati, and Metta Bhavana. The third one is Asubha Bhavana. The fifth one is Maranatnusati. Maranatnusati Bhavana. All right. The 4. You must, the 4th one, you must meditate on 4 samatha. Here we go, the word samatha. The 4 samatha, dhamma or bhavana. They are, but it's just a quick one, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. So this is pure vipassana. It's not the other kind of vipassana that's preceded by samatha. This is where we're doing pure vipassana. But we have to go into 4 samatha or tranquil meditation quickly. Number 1, Buddhanusati, recollection of Buddha's attributes. There are 9 of them. 9 of them. Number 2, Metta Bhavana, loving kindness, wishing peace and happiness to all living beings. Number 3, Asubha Bhavana, reflection on loathsome aspects of the body. Like all the impurities, you think of all the impurities of the body, like blood, pus, urine, feces, intestines, so that you will be detached from the body. 4, Maranatnusati Bhavana, reflection on death. And you can say something like death is uncertain. Death is certain. Death is certain. It is sudden. Life is uncertain. Life is precarious. Death is sure. So at any moment, I may die. So therefore, you feel some vega, urgency to meditate. Real quick. You can say death is certain, life is uncertain. Okay, I can die at any minute, no? So I need to meditate. Okay. ដូច្នេះទី4បន្ទាប់ពីយើងថ្វាយខ្លួនទៅព្រះពុទ្ធហើយនឹងព្រះគ្រូយើងត្រូវតែប្រតិបត្តិធម៌4យ៉ាងធម៌សមថៈ4យ៉ាង2minutt ដើម្បីការពារយើងគេហៅធម៌ការពារខ្លួនហៅថាចតុរារកဓម្មាទី1ពុទ្ធានុសតិ2 minutt ទី2មេត្តាភាវនា2 minutt ទី3អសុបភាវនា2 minutt ទី4មរណនុសតិ2 minutt. Why do we do this? ចង់សួរថាតើយ៉ាងម៉េចក៏ប្រតិបត្តិសមថៈនឹង
មកពីធម៌នេះជាធម៌ការពារយើងដោយខ្ញុំជំរាបដំបូងហ្នឹងពេលណាយើងប្រតិបត្តិជួនណាអង្គុយយើងភិតភ័យពីអ្វីមានពួកអមនុស្សមកធ្វើបាបឲ្យចិត្តយើងភ័យឬក៏អ្នកភៀវនានៅក្នុងព្រៃមានសត្វសាហាវពេលណាយើងប្រតិបត្តិធម៌4យ៉ាងនេះនឹងជួយឲ្យសត្វទាំងអស់នោះអត់ប៉ះពាល់យើងហើយពួកអមនុស្សអត់ប៉ះពាល់យើងណា So when you do this you meditate on these dhammas especially if you were to meditate in the forest all of those wild animals would not come and harm you snakes tigers lions bears they won't harm you and also the other beings that are not human beings you know there's a hungry ghost there's whatever out there that can come and harm you when you do these 4 protections they will not harm you this is why you need to do that and also excuse meពេលយើងភាវនាពុទ្ធានុសតិធ្វើឲ្យចិត្តយើងជ្រះថ្លានឹងពុទ្ធនៅបុណ្យរបស់លោកធ្វើឲ្យចិត្តយើងឆាប់ស្ងប់ហើយពេលយើងភាវនាមេត្តាផ្សាយធម៌មេត្តាឲ្យសពសត្វទាំងអស់ឲ្យសពសត្វទាំងអស់បានល្អបានសុខបានសេចក្តីសុខពេលនោះធ្វើឲ្យចិត្តយើងទន់ហើយធ្វើឲ្យសត្រូវមានសត្វសាហាវអីអត់ហ៊ានប៉ះពាល់យើងហើយទី3ពេលយើងភាវនាអសុខភាវនាធ្វើឲ្យយើងគិតអំពីគ្រឿងស្មោកគ្រោកនៅក្នុងខ្លួនយើងដែលមានអាការៈ32ដែលជាគ្រឿងស្មោកគ្រោកដោយឧទាហរណ៍មានឈាមមានខ្ទុះមានទឹកនោមមានលមួកធ្វើឲ្យចិត្តយើងអត់ជាប់ចម្ពាក់នឹងរូបពេលយើងប្រតិបត្តិទៅយើងមិនគិតភ័យថាអូខ្លាចរូបយើងស្គាំងស្គមខ្លាចយករូបយើងលែងល្អដូច្នេះពេលភាវនាសុខធ្វើឲ្យចិត្តយើងឈប់ជាប់ចម្ពាក់ទី4មរណនុសតិពេលយើងភាវនាអំពីសេចក្តីស្លាប់មរណៈធ្វើឲ្យចិត្តយើងឆាប់ភ័យមានសង្វេគថាអូជីវិតមិនទៀងសេចក្តីស្លាប់ទៀងណាស់អាត្មាអាចស្លាប់ក្នុងពេលឆាប់នេះដូច្នេះខំព្យាយាមប្រញាប់ប្រញាល់ដើម្បីប្រតិបត្តិដើម្បីបានធម៌ and yes គេពិសេសមេត្តាភាវនាធ្វើឲ្យចិត្តយើងឆាប់ស្ងប់ហើយធ្វើឲ្យចិត្តយើងទន់ពេលយើងផ្សាយធម៌មេត្តាធ្វើឲ្យចិត្តយើងទន់ចិត្តយើងស្ងប់ហើយពេលណាយើងមានចិត្តព្រួយបារម្ភពីអ្វីពេលផ្សាប្រតិបត្តិភាវនាមេត្តាធ្វើឲ្យចិត្តយើងនៅស្ងប់ស្ងៀមឈប់ព្រួយឈប់ភ័យពីនេះពីនោះSo a lot of worries and a lot of restlessness. When you have a lot of worries and a lot of restlessness, you have to do metta piyavaniya for 1 or 2 sittings to obtain the calm, peaceful, and tranquility before you proceed to vipassana. ពេលយើងប្រតិបត្តិ vipassana តើពេលណាចិត្តយើងរវើរវាយរត់ទៅនេះទៅនោះអណ្ដែតអណ្ដូងខ្លាំងអង្គុយអត់កើតចិត្តភិតភ័យទៅនេះទៅនោះអណ្ដែតអណ្ដូងរវើរវាយពេលនោះសូលោកឲ្យយើងទៅភាវនាមេត្តា1ម៉ោង2ម៉ោងដើម្បីចិត្តយើងឲ្យស្ងប់ចុះមកវិញ Okay so this is all ចប់ហើយactually Puttyanusati how do we do Puttyanusati Okay how do we do Buddhanusati តើភាវនា Puttyanusati យ៉ាងម៉េចពីមនុស្ស No ពុទ្ធានុសតិគឺយើងគិតអំពីបុណ្យពីគុណរបស់ព្រះពុទ្ធមាន9យ៉ាងយើងគិតពីគុណប៉ុន្តែព្រះអង្គគ្រូលោកចង់ឲ្យយើងយកព្រះអរហង្គយកគុណព្រះអរហង្គមួយមកហើយគិតថាព្រះអរហង្គលោកជាព្រះអង្គដែលបានចាក់ឆ្ងាយពីកិលេសពីសត្រូវគឺកិលេសចិត្តយើងគិតអំពីគុណរបស់ដែលលោកជាព្រះអរហង្គដែលលោកអស់កិលេសទាំងអស់ដូច្នេះពេលយើងទិញព្រះអរហង្គនឹងទៅចិត្តយើងនឹងឆាប់ស្ងប់ So for Buddhanusati for 2 minutes you have to first think of the attributes of the Buddha 9 of them but our teacher Chamye Seroji wants us to pick one the Arahant The Arahant means he who has no kilesa, completely free of enemies.
So by repeatedly say arahang, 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 our mind will calm down and be tranquil, and then you gain concentration for your practice. ពេលយើងទិញព្រះអរហង្គព្រះអរហង្គព្រះអរហង្គព្រះអង្គអស់កិលេសហើយដូច្នេះទៅចិត្តយើងនឹងស្ងប់ចុះមកស្ងប់មានសេចក្តីស្ងប់ខ្លាំងទី 2 the second one metta bhavana ទី 2 ការនេះប្រតិបត្តិមេត្តាយើងត្រូវតែភាវនាទី 1 radiate loving kindness to yourself. Number 1 for metta bhavana, you first must do metta to yourself. Radiate loving kindness to you, and you say something like, may I be happy, free of suffering. May I be happy, free of suffering. Suffering refers to physical aches and pain and mental worries. ពេលយើងភាវនាមេត្តាភាវនាពីមនុស្សទី 1 ត្រូវតែផ្សាយធម៌មេត្តាមកខ្លួនឯងសូមឲ្យខ្ញុំបានសុខផុតចាកទុក្ខទាំងពួងសូមឲ្យខ្ញុំបានសុខផុតចាកទុក្ខទាំងពួងចាកទុក្ខផ្លូវកាយសេចក្តីចុកចាប់ស្ពឹកសពុនហើយនឹងសេចក្តីចុកចាប់ឲ្យទុក្ខផ្លូវចិត្តការគិតការព្រួយបារម្ភការភិតការភ័យការខឹង So may I be happy free of suffering, may I be happy free of suffering, may I be happy free of suffering. សូមឲ្យខ្ញុំបានសុខផុតចាកទុក្ខទាំងពួងសូមឲ្យខ្ញុំបានសុខផុតចាកទុក្ខទាំងពួងសូមឲ្យខ្ញុំបានសុខផុតចាកទុក្ខទាំងពួងពេលផ្សាយមេត្តាទៅខ្លួនឯងហើយសូមឲ្យផ្សាយទៅសពសត្វទាំងអស់សូមឲ្យសពសត្វទាំងអស់បានសុខផុតចាកទុក្ខទាំងពួងសូមឲ្យសពសត្វទាំងអស់បានសុខផុតចាកទុក្ខទាំងពួង Radiate loving kindness to all living beings after you do it to yourself. First, you do metta to yourself, loving kindness to you. May I be happy, free of suffering. You repeatedly say that. And after a while, you do it to all living beings. May all living beings be happy, free of suffering. May all living beings be happy, free of suffering. You send sympathy or loving kindness to all living beings. 2 minutes. But if it feels good, you can go on to 10 minutes. បើមេត្តាផ្សាយធម៌មេត្តាឲ្យចិត្តក្នុងខ្លួនស្រាលស្ងប់ស្ងៀមយើងអាចផ្សាយធម៌មេត្តាទៅសពសត្វទាំងអស់10មនុស្ស Up to you អាចធ្វើយូរជាងនឹងបានទី 3 Asubha Bhavana reflect on the loathsomeness or the disgusting part of the body. You must reflect like this. This body is disgusting. This body is full of filth. It is disgusting. You think of the blood, the urine, the feces, and all the ugliness inside the body. This body is disgusting. This is how you reflect it. អសុភភាវនាសូមធ្វើភាវនាអសុភពីមនុស្សសូមឲ្យគិតថាក្នុងខ្លួនអាត្មាអញគឺខ្លួននេះជាទីប្រជុំជនរបស់សេចក្តីស្មោកគ្រោកខ្លួននេះជាទីប្រជុំជនរបស់សេចក្តីស្មោកគ្រោកមានឈាមមានខ្ទុះមានទឹកនោមមានលមួកណាបាត់សូមឲ្យគិតគ្រាន់តែថាខ្លួននេះជាទីប្រជុំជនរបស់សេចក្តីស្មោកគ្រោក2 minutes 2 minutes ទី 4 the fourth one Merananusati ទី 4 you must reflect on death again death is uncertain I'm sorry death is certain life is uncertain just repeatedly say that for 2 minutes and say to yourself I will die one day I need to hurry up and meditate without worrying about this body មេរណនុសតិត្រូវតែភាវនាពីមនុស្សគិតថាជីវិតមិនទៀងសេចក្តីស្លាប់ទៀងណាស់ជីវិតមិនទៀងសេចក្តីស្លាប់ទៀងណាស់អាត្មាអញនឹងស្លាប់ក្នុងពេលឆាប់នេះដូច្នេះហើយអាត្មាអញត្រូវតែព្យាយាមត្រូវតែមានសង្វេគភ័យខ្លាចសេចក្តីស្លាប់មកចាំយើង
ដូច្នេះត្រូវតែបញ្ញាប់រកធម៌ Yeah Okay Any questions មានសំណួរអីដែរណា Clear not clear When we sit to meditate I will walk you through ពេលអង្គុយប្រតិបត្តិចាំខ្ញុំជួយរំលឹកខ្ញុំជួយជួយនេះដើរប្រតិបត្តិជាមួយគ្នា Any questions Anything ចាសុំជើងពូ Every time. Only at the very beginning of the day very good question យើងប្រតិបត្តិ4យ៉ាងធម៌4យ៉ាងនេះពេលដំបូងគេបង្អស់នៅព្រលឹមឡើងពេលយើងប្រតិបត្តិ at the beginning of the day ដំបូងគេបង្អស់តែមួយថ្ងៃហ្នឹងតែម្ដងឯង only one time same thing with all the forgiveness and all that yeah? At the beginning you just do one time okay any other questions very good question okay we are ready to sit down and practice would you like a break Yes. all right please sit break